بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Карабулакера нах да. Укх маьждига имам ва яхаш, цӀи тӀа йолаш со ва. Тха дехар фу дар аьлча, ер маьждиг хьаде доладаь дукха а дий тха ер, бархӀ ийслагӀа шу да ер хьадоладаь, 14-го года денз хьа. Иштта кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг. ХӀама хьаде гӀерташ, хӀама хьаде гӀерташ, тахан укх кхаьчад ер. Эггара хьалха ахча дӀалоацаш йолча момента дӀакхаьчад тха хӀама. Дала мачке наха хьалуча хӀамах мара, саг цхьа дӀа а этта, цхьа хӀама дергда аз аьнна, саго дӀатӀаийца болх бац тха. ХӀаьта Даьла духьа кӀалдиса дац вай хӀама. Дала гӀо дергда вайна яхаш, цхьа цамаг са а тувсаш, укх маьждиге хьаухача нахага, арахьарча нахага, оаха дуккхача гӀо а дийхад, моттиге гӀо а даьд, моттиге из а децаре, таханалца болх хьакхаьча хургбацар. Боккъала дехар да тха шуга, кхайкарал деш а, дехар деш а тахан бусалба нах ма дий вай дерригаш а, маьждиге тахан шеллалехь йолча хана, кӀезига ха латтача хана, хӀанз кӀезига катехачул тӀехьагӀа, отташ доалаш латтар ер маьждиг. ТӀаккха тхоашта гӀо-вошал дех оаха. Из боккхагӀбараш усад дӀа а баьнна, вайна тӀехьа тӀабоагӀаш кегий хьан дустар ма дий, кегийбараш ма бий, хӀама хьадераш, арахьа лелараш, укх маьждиге шоай тарлуш тайпара оаш гӀо дар аралелаш нах, къаьстта кхыча паччахьалкхера дӀабаха бале, миччахьа баха бале, саца везаш йола моттиг гӀалгӀачун я моттиг ма йий, я Наьсарче ма йий, укхаза оаш даь гӀо кхоана шоана накъадаргдолаш, шун дезала накъадаргдолаш ма дий. Укх маьждиге шоай тарлуш дола вошал де, новкъостал де. Оаха дехар да шуга шоай вӀаштӀехьа доаллачо, шоай низ дӀакхоачачо.